Ayan guys, so kaganiha wala jud mi ka order sa Boss Coffee kay sarado. So what I did, nag-order ko online. So ayan, i-deliver na. Kuha na ni June sa silong. Tara. Nagpa-deliver jud ko guys. Ayan, craving satisfied. So, mauna siya. There. Deliver jud ang imong lola. Nag-crave jud ko og kuan. Nag-crave jud ko og coffee jelly. Kagahapon pa actually. Nya wala pud mi kaadto kagahapon sa Boss Coffee. Kay nagsundo kay Tyler, tapos nagpalit mi og regalo sa bata. Ayan. There! Akong Boss Coffee! Advantage lang ani. Mas mahal. Mas mahal kay og Compare. kaning pang 24 nga coffee jelly duha na ni kabuo kaning yung blueberry Kay na naaman mi Urban Point, so duha na dapat siya. So kaning 44 sana duha na ka coffee jelly, duha ka blueberry cake. Tapos Karon, walay delivery charge. walay Pero sige lang, kay nag-crave lagi. O, di ba? success ka. Okay. Ani tayo paagi ha.